Phải kaham nong no unblock o tini ang cherrong tui isa kok sanai cherrong no betlai otirgo sason khaike borok ni tongmung bahai wngthang tongmung chamung rok no tui isa kok sanai. Number 1 kha bisingo bo nung bai chalnai nono sotro haike ma tongnai nono poito chayangnai nini gana phaina bo kirjaknai. 2 number boni tongmung thamchi kutung wngnai boni sai cherrai rok no bunai toknai. Number 3 boni confident level kom wngnai boni khani kok no bo khulogui saimani yangnai express khaimani yangnai kirmani lasimani bai. Number 4 haike bo khao chongnanai ano ba keusi businai kwrwi khalai amaike bo saichung chongui nanai. Number 5 haike bo saichung mogui tongnai. Number 6 buma buphani otirokto sason bai sason khaima bai bujaknai kirjakmani bai bo kok tatalbu sanani afuru simi twlwk chengnai. Hinkhe tini video swngthung next o ang kaisa kwtal video tiklai tongo naidi noro jori subscribe khaiyakhe to khaiya kok kwrwi abo no share simi fankha chwngno kok hambai jotono.